Те аволь ансяк ведь, те кезэрь покштянок верест. Лаймонь мазый тетятне, те минек сазоронок. Виев овтось, превей верьгизэсь ды ёндол карциганось, лелянок. Жойни ведесь, те тетянь вайгелезэ. Тюни лейтне, патянок. Сиянь ведьсэ симдить сынь эйденек. Покштянь лемтне эрить минек мельсэ. Минь кунсетяно сынст репештясо. Эрьва тикшесь корты пазонь пельсэ. Аволь весе раськетне чарькодить минек эрямонь лувонть. Сынст туртов весе таркатне вейкеть, теке ят ломанть, конат яксить веть, саить модань пельде, мезе тенст эряви. Модась сыненст аволь малавикс ломань, каршо тюриця. Зярдо изнясызь, нарьгасызь, туить седе тов. Сынь шождасто кадыть тетяст калмотнень, салыть моданть шумбрачинзэ эйдест кедьсэ. Ды а талныть. Модась ды менелесь сынст туртов теке ули-парот, кона микшневи, рамсеви, салави, кода ревесь республикань эрьветне. Сынь топодема а содыть. Анок нилемс весементь, мельгаст тювар паксят. Пазось масторлангсо вейке. Сон вечксы мастораванть. Ильтеви зыян масторавантень. Цяк кунсолы Инешкипазонть. Зярдо меельце эрзясь ды мокшось ёмить те масторонть лангсто, ды сырне ладсо туить тиринь моданзо велькска, эрзянь ды мокшонь раськень ойметне ялатеке кармить эрямо неть виртнесэ, неть лейтнень чиресэ. Сынь зярдояк а стувтсызь тиринь моданть, конань вечксызь, кода пиже тякинесь вечксы аванзо седеень потмонть. Вечкили мастораванть, кода минь вечкинек сонзэ. Ванстодо мастораванть, кода минь ванстынек сонзэ. Ванстодо мельсэнк, превсэнк весементь, мезе макссть покштятне, койтнень, кирдатнень, моротнень, ёвкстнэнь. Весе вийсэнк, весе оймесэнк бажадо максомо эсь раськенть мазычинть эйдень туртов. Вечкиде сонзэ, кода Инешкипазось вечки весень. Сон теевсь мастораванть весенень. Минек Инешкипазось, весень Паз. Сон вечки ды мелявты масторонть кис. Паряк, монь раськем, а ёми. Вансынек. Шумбрачи, инжеть! Течи сась шкась ютавтомс эрзянь раськень озксонть. Озксонть ютавтомадо икеле кирвазтьсынек раськень штатолонть. Раськень штатолонть кирвазтеме тердсынек эрзянь ине атятнень. Те Эрюшонь Вежаень, Нуянь Видязонь, Аношонь Тумаень ды Прокаев Константин Васильевичень. Инеськеть, атят, ютадо! Ней, эрзят, ютавтынек озксонть. Арсян, тынь весе лездатадо пшкадеме Инешкипазонтень. Весе кепединк. Пшкадтяно. Инешкипаз, великий Паз, Инешкипаз, великий Паз! Тон неицясь, кода тикше касы. Кода тикше касы. Тон марицясь, кода пеште панжи. Неимизь, марямизь, неимизь, марямизь, Картяно валдо оймезэ. Картяно валдо оймезэ. Верев кепедсынек кеденек. Верев кепедсынек кеденек. Алов нолдасынек сюкпрянок. Алов нолдасынек сюкпрянок. Ознотано эрзянок кис. Ознотано эрзянок кис. Ознотано раськенек кис. Ознотано раськенек кис. Ознотано эйденек кис. Ознотано эйденек кис. Кардазсо ракшанок кис. Кардазсо ракшанок кис. Инешкипаз, энялдан, макст тенек лембе сэтьме пиземеть. Макст тенек лембе пиземеть. Валдо маней чить. Валдо маней чить. Паксясо касост чачост сюронок. Паксясо чачост сюронок. Касост кепетест эйденек. Касост кепетест эйденек. Раштыцякс улест аванок. Раштыцякс улест аванок. Инешкипаз, Веречипаз, Паз чангодть, Паз чангодть, Паз чангодть. Весе, Паз чангодть, Паз чангодть, Паз чангодть. Сюкпря весенень, а минь пшкадтяно покштятненень, бабатненень, лездадо эрявнат. Эрзянь покш покштине, эрзянь покш покштине, покшань покшавине, покшань покшавине, сырть мелезэ покштине, сырть мелезэ покштине, матрась оймась киськенем, оймась киськенем, кевкстнелизе бабинесь, кевкстнелизе бабинесь, Раужо човаля модинем. Раужо човаля модинем. Вана тердтядызь озксов. Вана тердтядызь озксов. Кшисалонок варчамо, кулибракань корчамо. Кшисалонок варчамо, кулибракань корчамо. Кинь лемезэ кундави, кинь лемезэ стувтови, илядо кежиявто, илядо ордашкале. Тынь весе минек седейсэ, тынь весе минек верьсэ. Минь тынк эйстэ лисинек, минь тыненк велявтано. Садо, весе садо, иляст уле ве пеле аштицят, иляст уле сельмень сявадыцят. Пачкодезэ, молезэ, Инешкипаз, чангодть! Инешкипаз, чангодть! Эрзянь инязоронтень Тюштянень! Эрзя! Мирэнь масторонтень Инешкипазось кучи тень пачтянго. Арси паро мельс ды шумбрачи. Кода лиси чись, палозо седейсэнк эрзянь оймесь. Свал кунсолодо монь торамо, зярс карматадо марямонзо, знярс карматадо эрямо! Пингеде пинге эрямо Пургатнень! Монь пингем ютась стакачисэ пельстамосо. Эрьва ёндо эрзя масторонть лангс каявтозь прят. Мон ушман марто свал ульнинь килангсо, власте. Ламо вий путозель, верь, виесь валозель эрзя масторонть кис. Седе товгак кастодо Пазонь меленть эрзя, тенень максодо эрявикс питне. Эрзя, ванстодо ютазь эрзянь эрямопингенть, аштеде эсь раськенть кис, кода мон. Тесэ, Жуков велесэ, вейке тёжа котосядт кемгавтовоце иесэ ульнесь монь промтаркам. Неть паксятнесэ тапакшнинек ногайтнень, теинек истя минек Кузьмань ды Пожарскоень ушмонть, идинек Московонть. Аштеде эрзянь раськень кис, сестэ изнятадо ды ванстовтадо эрзят, карматадо парсте эрямо! Ярсаманская Алена. Мон пултымизь чаво потсо, пултымизь эрзятнень олячис ащемонь кис. Тюрень касестэ истя кода мон, течинь пайтома чистень, тынь, эрзят, аволиде пачкоде. Састыне марто покшонь ютавтомо Гуляй, акай, вастынек. Мондяк кулома моли стака. Васня сезнесь пильгем, мейле кедем, мейле уш прям. Ялатеке эрзянь раськесь а тапави. Эрзя! Вечкетесь раськем оймем! Эрзят, вейсэ содасынк Василий Несмеянонь. Сон снег марто. Мон Несмеян! Кемгавксовоце пингестэ колмо иеть тюринь Христосонь попнэнь каршо. Сынь нарьгасть ды куловсть эрзятнень. Тень кис монь пултымизь. Тынь, течинь эрзят, содадо теде, ды кундсинк лемем. Тынк кис палынь мон толсо. Истя вечкинк минсенек Инешке Пазонть, кода мон. Весе те содасынек Чапаень Василий. Сон минек марто. Тердсынек Мон Чапаень Василий. Хоть нельзя содыш. Эрзя! Тюрина Сотенкарсо социализмань ды Ленинэнь декретнэнь кис, конатнесэ алтынзе весе Россиянь раськетненень кодамо-кодамо веши ды башка масторт. Марине печкить лангсон, кода Ленинэнь лангсо, кодань версэ, эрзянь вер! Ансяк мерян, парось а тееви! Чоподадо мейле свал сы валдо! Ялгат, вастынек Анатолий Павлович Рябовонь. Мон, Рябов Анатолий, эрзянь профессорось, конань мейле лемдезь националистэкс ды террористэкс. Мон покш мель явинь эрзянь келентень. Сёрмадынь ламо книгат, тонавтынь од ломанть эрзякс кортамо эсь раськенть вечкеме. 38 иестэ тень кис ледимизьгак. Панжить минек ине ломань. Те Степан Эрзя. Вастынек. Модамасторсонть мон ськамон кандан эрзя лементь. Ламо иеть эринь омбо масторсо ды свал бажинь гайгезэ эрзя лемесь масторонть перька. Илинк стувто каштан лементь эрзя! Минек ютксо ули эрзя, конась прясто пильгс эрзя, вастынек сонзэ. Мон чачтынь эрзянь ава, эрзянь масторсо касынь, эрзякс кортамо славазь весе пингем, весе чим. Эрзянь кель, эрзянь кель, ашо килей, чипилей, шольце кисэ горняков, гайсэ моры сетяков. Туи эйсэ, а мором кадовсь тынк марто. Сюконян тенк. Чарькодить, те ульнесь Люлякина Серафима. Минек марто сась Настя Дмитрий, вастомо покшчи. Ялга, оля, поладодо се теленть, конань кис максыя прям. Ванстодо эрзянь келенть, кемекстадо сонзэ, сень туртов, васняяк, эйкакшонк прядо кастодо эрзякс. Сестэ раськенек а кулы. Сетнеде ялгат, минек марто Йовлань Оло сась покшчинть ютавтомо. Эрзят, илинк стувтне ломань мором, зярс эри морось, эри раськесь. Кулынь ведьгемень иесэ, самай виев кенересь кастом. Кеман, эринь а стяко. Эрзятне эрясть ды кармить эрямо. Вете иесэ, кавто иесэ одсонть эрьва кастазо. Вирем молян, вирем молян, чувто керян, чувто керян, сока теян, сока теян, сока теян, паксясокан, паксясокан, кандсь мон видян, кандсь мон видян, кандсь мон видян, коцке подан, коцке подан, панар вишнян, панар вишнян, панар вишнян, лужо вишнян, эрзят, эрзят. Садо эрзят, садо эрзят, садо ялгат, вейсэнь моро моратано. Вейсэнь моро, вейсэнь моро моратано, вейсэ эрзят мазыйтяно. Вейсэ эрзят, вейсэ эрзят мазыйтяно, вейсэ эрзят виевтяно. Поднимаются руки и выходим. Все, выходим по цепочке. Давай, хватай, хватай за руки. Олег, Олег. Мы за нами пойдем, отсюда пойдем. Меким козо песни. Песь, ну-ка, кеден песи кепсин. Давай, красный. Так, куда? Вирем молян, вирем молян, чувто керян, чувто керян, сока теян, сока теян, сока теян, паксясокан, паксясокан, кандсь мон видян, кандсь мон видян, кандсь мон видян, коцке подан, коцке подан, панар вишнян, панар вишнян, панар вишнян, лужо вишнян, лужо вишнян, эрзят, эрзят, садо эрзят, садо эрзят, садо ялгат, вейсэнь моро моратано. Вейсэнь моро, Ялгат, ней макстанк вал, оймень кепедьмекс, наверное, кецни сонзэ мештесэ а кельги Василий Ивановичень седейзэ, что именно Игнатбуйсэ истямо покшчи раськень озкс. Сонензэ макстанк вал, инескеть Василий Иванович. Шумбрачи, вечкевикс ялгат, раськень озксонь инжеть. Дорогие друзья, гости Раськень озкса. Мельвановикс Николай Иванович, паро мельсэ, пси седейсэ, покш Игнатбуень эрицятне вастыть эйсэнк те покшчинь ютавтомо. Тепло и сердечно жители Большеигнатовского района приветствуют вас на нашем празднике. И благодарю за то, что приехали к нам все делегации, все, кто присутствует. Мы находимся на исторической эрзянской земле. Чукало велесь, самый старейший веле минек районсо, и сон макссь ушодома ламо велетненень, минек ды лия райононь велетненень. Село Чукалы, самое старейшее село в нашем Большеигнатовском районе. Тесэ в древности ульнесь центра общественной и религиозной жизни. И еще тесэ самый экологически чистой воздух. И тесэ омбоцеде проводим Раськень озкс. Минек родителенек ванстызь кезэрень койтнень. Здесь раньше, в древности, был центр общественной и религиозной жизни. У нас самый экологически чистый воздух в нашем районе. У нас нет природных ископаемых, пока еще не нашли золото, нефть. Но у нас самое большое богатство – это люди с огромной доброй душой, готовые на всякие трудовые свершения. Весенень арсян шумбрачи, парсте ютавтомс праздникенть. Желаю всем крепкого здоровья, пусть радостно пройдет сегодняшний праздник. С праздником вас, дорогие друзья! Шумбрачи! Шумбрачи, вечкевикс ялгат, оят, уважаемые друзья, нам всем, кто сегодня приехал на Большегнатовскую, Чукальскую землю, приятно видеть столько народу, столько гостей, с таким настроением. Приехали на самом деле с разных концов Поволжья, страны, для того, чтобы побыть на этом празднике. Я хотел бы выразить благодарность правительству. Мы подписали на самом деле указ, и теперь этот праздник будет считаться государственным праздником. Главную цель, главную цель, которую мы преследуем, подписав указ, мы хотим, чтобы на самом деле как можно дольше, а еще лучше, если удастся нашим потомкам на века сохранить язык эрзянский, язык мокшанский. Сейчас начнется капитальный ремонт Национального театра. Мы хотим сделать его лучшим театром в республике по убранству, по культуре. Хотелось выразить слова благодарности Совету старейшин. А так еще раз всех с праздником, с праздником национальной культуры, с праздником языка, с праздником родной земли. Thank you. Ой, врачи. Молодцы.